لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال إمام المحدثين أبو عبد الله البخاري الحافظ رحمه الله، hadiisewol 4931. قال حدثنا عبدة بن عبد الله قال أخبرنا يحيى بن آدم قال عن إسرائيل عن منصور بهذا، وعن إسرائيل عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله مثله، وتابعه أسود بن عامر عن إسرائيل، وقال حفص وأبو معاوية سليمان بن كرم عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود، وقال يحيى بن حماد: أخبرنا أبو عوانة عن مغيرة عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله، وقال ابن إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن عبد الله. Imaamul Bukhari rahimahullahu ta'ala, o filli har shehuujo maako Abdatu ɓii Abdillahi. Abdatu ɓii Abdillahi maayi 257. Aljama'a fillani mo, amma ko lutti Imam Muslim. Muslim fillanay mo. قال أخبرنا يحيى ابن آدم. Yahya ɓii Adam maayi 203. قال عن إسرائيل. Isra'ila ɗum ɓii Yunusa ɓii Abi Ishaqa As-Sabi'i. O maayi 168. قال عن منصور. Mansuru mo annduɗon ɗum Ibnu Mutamir. O maayi 132. O waɗi duuɓi 40 o ɗon juula suba be nangarɗam je isha'i. Waala juulugo, waala woygo on. Daada maako wi: "Mi anndaa ko ɓiyam waɗi Allah, sey ɗo wi mi anndi. Mi anndi mi haala." Kanko on mi tammi ɗum Ibnu Uyayna on hoyɗi mo na, o wi no a tawri jawma, o wi mi nesi no mi tawra mo be kuuɗe annaboojo feere. Nden haa ɗo on taskita haala isnaadu. Waato Yahya ibnu Adam filli haa Isra'ila haa Mansuru banni. Nden wa an Isra'ila. Na woni Isra'ila ɗo o ɗon haa filloye Adamu man ɗo. Wa an Isra'ila anil Amash an Ibrahima an Alqama an Abdillahi mislahu. Ɗo hande Isra'ila o waddi shehuujo maako haa ɗo, ɗum hande Ibrahima ɓii Yazida An-Nakha'i. Kanko ɗo o maayi 90, anil Amash. Amash ɗum Suleymanu Mihranil Kahili. Al-Kahili waɗi duuɓi 70 julde jama'aare daɗay mo. Al-Kahili Suleymanu ibnu Mihran maayi 148, wahtajja bihil jama'a. Moɓgal himɓe hadis fillani mo an Ibrahima. Ibrahima ɓii Yazid an-Nakha'i o maayi 95 an Alqama. Alqama ɗum tabi'iijo Ibnu Waqqas. O maayi 75, wahtajja bihil jami'u. An Abdillahi ɗum Ibnu Mas'ud, sahibun na'laini, mislahu ɗo harfan wa lafzan wa ma'nan. Lafazu gootel, maana man bo gootel. Kanjum on haa sifaaji Rabbul Izzati wal Jalali, yata laysa kamislihi shay'un. Amma to goɗɗo hadis wi nahwahu, maana man gootel, lafazu man feere feere. Wa taba'ahu Aswadu. Aswadu ɗo ɗum ɓii Yazida an-Nakha'i. Aswad ɗum ɓii Yazida an-Nakha'i. O maayi 75. O hijji kijjooje 80. An Amiri. Nden an Amirin an Isra'ila. Wa qala Hafsun. Hafsu ɗo ɗum Hafsu ibnu Giyas. Hadisol maako tammi wargo haa Bukhari man. Ato Hafsu ibnu Giyas, o maayi 222. Wa Abu Muawiya. Abu Muawiya ɗum Muhammad ibnu Hazim. O maayi 195. Wa Suleiman ibnu Karim anil Amash. Ɓe hawti fahin haa Suleiman ibnu Mihran al-Kahili an Ibrahima anil Aswadi. Haa haa Aswad bin Yazid an-Nakha'i. Wa qala Yahya ibnu Adama, Yahya ibnu Adam ɗum khatan Abu Awana, ɗum esiraawo Abu Awana. Qala akhbarana Abu Awana ɗum Waddahu bi Abdillahi al-Yashkuri. O maayi 176. Qala an Mughira, an Ibrahima, haa Ibrahima bi Yazid an-Nakha'i, haa Alqama, an Abdillahi. Wa qala Ibnu Ishaqa, Ibnu Ishaqa ɗum Muhammadu. Muhammadu ɗo o maayi 158. Kanko on mo wi'ata Malik, ana baytaaru Malik wa kitabu. Malik wi'ata mo dajjalun minad dajajila, nafainahu anil Madina. On warti hadisewol ngol o woni har maagol ba darja maagol hasan, na ɗum sahih. Nden bo o imamun fil magazi. Haa ummaatoore ɗo walaa mo ɓuri mo fillugo hande tariha. On andi mi ɗo wi'a mon himɓe hadis, ɓe ɗon yi'a hande himɓe tariha ba teenooɓe jemma. Maana kala haa jungo maɓɓe nyanti pat, ɓe wi'a ɗum leggal on ɓe ronda ko ɗum sulandi. Maana na ko ɓe mooɓi on sahi. Nden bo ɓe ɗo yi'a himɓe tarih to ɓe yaali goɗɗo mo ɓe yiɗi, ɓe hokka mo hande point haa sala no o woni. To ɓe wari ɓe tawi goɗɗo mo ɓe ɗuuɗay yiɗugo bo, ko o ɗon no be darja masin fu, ɓe hokkititta mo hakke maako. Ɗo on waɗi o waddata Bukhari, wadda mo tum haa mutaba'a banni, ngam o luggi haa kuuje tariha ɗo. An Abdirrahmani ibnil Aswadi. Abdurrahman ɓii Aswad ɗo, o maayi 99. O ɗo juula darɗe 700 haa nyalomaare be jemmaare. Abdurrahman ibnul Aswad. Aswad baa maako bo ɓii Yangisa, ko ɓii Yazida ɗo ɗum kaawu Ibrahim an-Nakha'i. Kanko on mi wi hijji hijjooje 80. Amma ko ɓuri ɓe fu ɗon. Maimun ibn Mihran hawti hakkunde hijju be umra ban ko watta 100. Ayna. Qala Abdullahi. O wi Abdullahi wi, Abdullahi ɗum Ibnu Mas'ud wala lural. O wi bayna an Abdillahi, naam. Jokku. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير قال عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود قال قال عبد الله: بينا نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غار إذ نزلت عليه والمرسلات فتلقيناها من فيه وإن فاه لرطب بها إذ خرجت حية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم اقتلوها. قال: فابتدرناها فسبقتنا. قال: فقال: وقيت شركم كما وقيتم شرها. قال البخاري رحمه الله: قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود قال: قال عبد الله: بينا نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غار إذ نزلت عليه والمرسلات فتلقيناها من فيه وإن فاه لرطب بها إذ خرجت حية، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم فاقتلوها. قال: فابتدرناها فسبقتنا. قال: فقال: وقيت شركم كما وقيتم شرها. Imamul Bukhari rahimahullah, o filli haa Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Darif al, hunde ɗo, goɗɗo Afghanistan. Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Darif ibn Abdillah al-Balakhi. Al-Balakhi o maayi 240. Ɓe wi mo o waɗi ko watta duuɓi 90 haa duniya. O filli ko ɗuuɗi haa Imam Maliki be Laysu be Jariru o ɗo. Nden Imamul Bukhari wurtini mo hadise 308 haa sahih mum. Kanko ɓuri ɗuuɗugo hadis haa Bukhari. Amma Muslim, Ibn al-Hajjaj, Ibn al-Qushayri, an-Naisaburi, ɗo kam hadiseji Qutayba fu haa ton ɗo ɓuri je haa ɗo, ngam 668. Mo ɓuri ɗuuɗugo hadis haa Muslimu ɗum Abu Bakr ibn Abi Shayba. O ɗo mari hadise 1540. Ko tokkata mo Abu Haythama, Zuhayr ibn Harbin. O ɗo mari hadise 1280. Nden ko tokkata irin hande Ibnul Musanna, o ɗo mari 772. Amma ko tokki ko marta hadisi 500, 500 ɗo kam, ɓe ɗuuɗi haa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri. Ngam man takraru shuyukh haa ton on hannde ɓurata ɗuuɗugo be famɗugo maɓɓe. Haa ɗo man ɗo ɓurata ɗuuɗugo hannde haa shuyukh. Qala anil A'mash, ɗum Sulaiman ibn, an Jarir. Jarir ɗum ɓii Abdul Hamid. Jarir man ɓe ɗiɗo. Jarir ibn Hazim ɗon, Jarir ibn Abdul Hamid ɗon, be Jarir ibn Abdillahi al-Bajali. Kanyum kam ɗum sahaaboojo. Nden ɓe ɗo ɓe tati on haa Bukhari. Jarir ibn Abdul Hamid, o ɗo o danyaama 111, o maayi 188. Wahtajja bihil jama'a. Anil A'mash, haa Sulaiman ibn Mihran al-Kahili, an Ibrahima, anil Aswadi qala, qala Abdullahi. Abdullahi wi Ibn Mas'ud. O wi, bayna nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fi gari. Ɗo o wi'aaka haa hadiseeji caaliiɗi. Min ɗo wondi be Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama haa lowol. Iz nazalat alayhi, kanko o holli nokkuure haa annde suurawol man ngol jippina. Jippina dow Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wal mursalati urfa. Fatalaqqaynaha, min tappi suurawol man ɗo min fihi, diga hunduko ɓurnaaɗo tagle sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna fahu, a numma hannde hunduko Annabiijo sallama la ratbun, keccum, biha, be hannde suurawol man. Iz, nden, kharajat hayyatun, mboodi wurti. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, alaykum faqtuluha. Mi lismini on, mbare mboodi man. Ɗo on jawmo risala, wa jaa fi ma zahara min al hayyati fil badiyati an tuqtala. O wi wari hadiseeji haa Annabiijo sallam, o wangi ko e boole haa ladde, hannde ɗe mbare. Nden amma haa ci'e, haa Madina on o wi ginnaaji ɗon cilmuɗi. Haa ton man ɗo ka duŋtine, to a nuɗɗini Allah be nyalawma darngal, ta meetu wangango yam. To dillay a tappa, a mbara, ɗum shaytan. Ni on Nulaaɗo Allah wi on. Fuqaha'ul amsari, ɓe ɗo wi'a hannde to ɗum waɗaama hartana Madina iggo e gariije bo, aybe wala. Nde ɓe heɓi umroore haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fabtadarnaha, ɓe arotiri haa mbargo man. Fa sabaqatna, mboodi arti amin. Qala, o wi, fa qala, Annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, wuqiyat sharrakum, mboodi man reenaama sharri mooɗon, kama wuqitum sharraha, bana hannde on reena sharru mboodi man ɗon. Na'am. قال قوله: إنها ترمي بشرر كالقصر. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثنا عبد الرحمن بن آبس قال سمعت ابن عباس يقول: إنها ترمي بشرر كالقصر. قال: كنا نرفع الخشب بقصر 3 أذرع أو أقل، فنرفعه للشتاء فنسميه القصر. قال البخاري رحمه الله: باب قوله: إنها ترمي بشرر كالقصر. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الرحمن بن آبس قال سمعت ابن عباس بقوله: إنها ترمي بشرر كالقصر. قال: كنا نرفع الخشب بقصر 3 أذرع أو أقل، فنرفعه للشتاء فنسميه القصر. Imaamul Bukhari rahimahullah, o wi baabuwol hadiiseeji je waddi tafsir konngol Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo, innaha, no hange, tarmi, nge ɗo fiɗa, bishararin, be feete, kal qasri, bana hannde soorooji. Ni on min mbi'ata haa hannde be Fulfulde alqasr, sooro. Amma jotta to on yehi Saudiya, to ɓe wi mon qasr ɗo ɗum étage. Qasru ɗum étage. Nden qala Imamul Bukhari wi: haddasana Muhammad ibn Kathir. Shehujo Bukhari o, o maayi 226. Qala akhbarana Sufyanu. Sufyanu ibn Sa'id ibn Masruq. Sufyanu Thawri woni haa ɗo. O maayi 161, wahtajja bihil jama'a. Moggal himɓe hadis fillani mo, kanko on mo Ibnul Mubarak wiyata janngi haa moodiɓɓe 1300, o anndi 300. O lori o wi haa nder moodiɓɓe 1000 walaa mo ɓuri safgo Sufyana. O lori o wi hannde kala goɗɗo mo ɓe tindintammi pat mi tawan ɗulli tindinoore mum sey himɓe tato. Sey Sufyana be Ibnu Aunin be Haywatu. O wiyata, nden Imam Maliki ɗo wiya, "Kanatil Iraqu tajishu alayna bid darahimi wa thiyabi, summa tajishu alayna bi Sufyana Thawri." O wi naane himɓe Iraka ɗon no waddana amin dinaruji be hannde kolte. Nden hannde ɓe ɗo jiisa dow amin be Sufyana ibnu Sa'id. Kanko Sufyana man o filli haa Imam Malik. Mo Imam Malik fillay haa Sufyana. Nden qala haddathana Abdurrahman ibnu Abis. Abdurrahman ibnu Abis maayi 119. Imamu Tirmizi tan on heɓay fillango mo har sahinde mo haa deftere muɗum. Qala, o wiyata, sami'tu ibna Abbasin, mi nani Abdullahi yaqulu, o wi, innaha, hange ɗo ɗum yiite, Allah reenu en be maage. Amin. Tarmi, nge ɗo fiɗa, bi shararin, be peete, kal qasri, bana soroji. Qala, o wi, kunna narfa'ul khashaba, min latti min ɗo ɓaŋta hannde leɗɗe, bi qasrin, wato hedi suudu on wiyata qasru ɗo, salasata azru, zira'uje 3, aw aqalla ko tulla, wato ko ɓe watta suudu. Fa narfa'uhu, min ɓaŋta suudu man, min ngaɗan ɗum towa, li shita'i, ngam hannde dabbunde. Wato sab'ata, fa nusammihi al-qasr, min wi'a ɗum hannde qasr. O ni qasru man ɗo warti ɗum suudu, minon haa jawleji min ɗo wi'a ɗum soroji, amma min heɓay ko sanjani amin ɗum, sey hannde haa Arabiya je hadisa jotta ɓe ɗo wi'a hannde qasru ɗo, ɗum hannde étage. Na'am. قال قوله: كأنه جمالات صفر. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال أخبرنا سفيان قال حدثني عبد الرحمن بن عابس قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما: ترمي بشرر كالقصر. قال: كنا نعمد إلى الخشبة ثلاثة أذرع وفوق ذلك، فنرفعه للشتاء فنسميه القصر. وكأنه جمالات صفر، حبال السفن تجمع حتى تكون كأوساط الرجال. قال البخاري رحمه الله: باب كأنه جمالات صفر. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال أخبرنا سفيان قال حدثني عبد الرحمن بن عابس قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما: ترمي بشرر كالقصر، كنا نعمد إلى الخشبة ثلاثة أذرع وفوق ذلك فنرفعه للشتاء فنسميه القصر، كأنه جمالات صفر، حبال السفن تجمع حتى تكون كأوساط الرجال. Imamul Bukhari filli haa ɗo haa Amru bnu Ali. Amru bnu Ali ɗum fallas, ɗum fursan. Fursan haa janngugo hadiseji Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Amma o pamaro seɗɗa, lakin haa anndal hadise kam o mawɗo, ngam o maayi 249, be 42. Nden o ɗo mari hadiseji 47 haa Sahihul Bukhari. Qala haddathana Yahya. Yahya ɗum Ibnu Sa'id al-Qattani. Banno mi wangini Yahya en ko en mari haa Bukhari haa dow. To on yi Yahya en haa dow, arandejo ɗum Yahya ibnu Sa'id al-Qattani. Mo ɓurata mo towgo seɗɗa ɗum Yahya ibnu Sa'id al-Ansari. Mo yadata be on man bo ɗum Yahya ibnu Abi Kathir. Ɗo kamɓe on wonata heddo. Amma to haa les, Yahya ibnu Musa, Yahya ibnu Jafar, Yahya ibnu Yahya an-Naysaburi, amma na ɗum Yahya ibnu Yahya ibnu Wishlash mo filli Muwatta haa Imam Malik. Kanko ɗum goɗɗo Andalus. Ɓe pat ɗum pukaraaɓe Imam Malik. Ayna. Nden Yahya o, o waɗi duuɓi 20, o ɗo naafa be Qur'an kamil nde hiiri fu. O waɗi duuɓi 40, naange dirtay ko na o ɗon nder juulurde. Yahya ibnu Sa'id al-Qattani. O wondi be keddu maako ɗo huɗa. O wi goonga maako min moy. Ihtajja bihil jami, ɗum fursan haa anndugo hadiseji Annabiijo sallam, o tirbu, kanko be Yahya be kanko be Abdurrahman ibnu Mahdi, ibnu Hassan al-Ambari. Moodiɓɓe hadiise ɗo tokki ɓe haa ɓaawo. Mo ɓe yi ɓe pilli haa maako, ɓe filla, mo ɓe yi ɓe acci, ko ɓe acca. Qala akhbarana Sufyan. Sufyanu maako ɗo, naa ɗum Sufyanu Ali ibnu Abdillahi. Ɗum Sufyanu ibnu Sa'id ibnu Masruq as-Sawri. Kanjum bo mi wangini hamɓe asbat haa fillugo hadiiseji haa Sawri, mi wi mon himɓe jowo. Hooreejo maɓɓe Abdurrahman ibnu Mahdi ibnu Hassan al-Ambari. Ko tokkata mo on Yahya o. Yaake Sufyana anndaa Yahya, o wi Abdurrahman, "Yaw waddanam goɗɗo min mbiitida hadis." Sey o yaw waddani mo Yahya. Dow o ummi dow hadisewol pat, Yahya sala dow maagol ban ma'ere. No haa o haɗi Sufyana naafugo naafe muuɗum. Nde Yahya dilli, o wi'ata Abdurrahman ibnu Mahdi, "Qultu laka ta'tini bi insani wa ataytani bi shaytanin." Mi wi ma a waddanam ɓii Adama, a waddantam mi ginnawol. Nden Abdurrahman ibnu Mahdi, Yahya ibnu Sa'id al-Kattani, Abu Nu'aymin, be Waki'u, be Abdullahi ibnu Mubarak, ɓe ɗo ɓe njowo, walaa ko ɓurata ɓe saatugo be laaɓugo hadis haa Sufyana ibnu Sa'idin ibnu Masruq. Ɓe wi o maayi 161 haa saare Abdurrahman ibnu Mahdi haa Basra, mukhtafiya. Qala haddathana Abdurrahman ibnu Abis. Mi wanginan mon o maayi 119, Imamu Tirmizi on tan hande fillanay mo. Qala sami'tu Ibn Abbas radiyallahu anhuma. O wi'ata radiyallahu anhuma ɗo, kanko be baaba maako Abbas ɗum sahaaba en Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi haa jalla dhikruhu wa sana'uhu wi tarmi bi sharari. A to nge ɗo fiɗa be peete haa nge yiite jahannam, na'uzu billah. Kal qasri, bana soorooji ɗo, o wi kunna na'midu. Min laati hande min ɗo tuuga ilal khashabati, haa leɗɗe, salasata azru'in, zira'uji hande 3. Wa fawqa zalika, ko ko ɓuri ɗum, fa narfa'uhu, min ɓaŋta ɗum, li shita'i, ngam dammuɗe, fa nusammihi, min inna ɗum alqasri, ka annahu, a numma no kanjum ɗo, jimalatun sufrun. Jimalatun ɗo, woɓɓe feere ɗo wi'a ɗum jumalatun. Ɗum ɗo mari tafsiruji ɗiɗi. Haa ɗo ko Imamul Bukhari wi ɗum hibalu sufuni, ɓoggi hande je laanaaje. Laanaaje ɗo ɗum kombooje. Tujma'u, ɗo mooɓe, hatta takuna ka awsati rijali, bana ɓocci hande worɓe. Amma woɓɓe feere ɗo wi'a nder tafsirooɓe jimalatun ɗo bana hande geelooɗi. Na'am. قال: باب هذا يوم لا ينطقون. قال: حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال: حدثنا أبي قال: حدثنا الأعمش قال: حدثني إبراهيم قال: عن الأسود عن عبد الله قال: بينما نحن مع النبي صلى الله عليه وسلم في غار إذ نزلت عليه والمرسلات، فإنه ليتلوها وإني لأتلقاها من فيه، وإن فاه لرطب بها إذ وثبت علينا حية، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقتلوها، فابتدرناها فذهبت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وقيت شركم كما وقيتم شرها. قال عمر: حفظته من أبي في غار بمنى. قال البخاري رحمه الله: باب هذا يوم لا ينطقون. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم عن الأسود عن عبد الله قال: بينا نحن مع النبي صلى الله عليه وسلم في غار إذ نزلت عليه والمرسلات، فإنه ليتلوها وإني لأتلقاها من فيه، وإن فاه لرطب بها، إذ وثبت علينا حية، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقتلوها، فابتدرناها فذهبت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وقيت شركم كما وقيتم شرها. قال عمر: حفظته من أبي في غار بمنى، في غار بمنى. Imamul Bukhari rahimahullah, o wi baabuwol haza yawmu la yantiqun. Haza, nde ɗo, yawmun, nyalawmaare nde, la yantiqun, heeferɓe ɓe wolwataako. Ɗo on ɓe ƴamti Ibnu Abbas, o wi nyalawmaare darngal, ɗum nyalawmaare on marnde alwa. Yaake feere ɓe mbolwan, Yaake feere bo ɓe wolwataako. O wi hannde to ɓe duŋani ɓe ma ɓe wolwa, to ɓe duŋanaay ɓe bo hannde ɓe wolwataako. Ngam haa ton man ɗo, ko ɓe faggititta, kanjum wiyete hasra. Hannde rusɓaare. Ɓe walaa iimanaaku, ɓe walaa e ngeridaari haa ton, ɓe dumneteeɓe haa yiite, na'uzu billahi. Haza, nde ɗo, yawmu la yantiqun, nyalomaare nde ɓe wolwata. Ɓe wolwata bolle je hannde Allah jaɓanta ɓe geldol, ngam ɓe nuɗɗinay. Qala, Imam wi, haddasana Umar ibn Hafs ibn Giyas. Mi janngino isnadu man. Umar ibn Hafs ibn Giyas, o maayi 222. Ɓe ɗo mari hannde Hafs ibn Umar, a to je mari takdimu be ta'khiru je wiyata huunde ɗo, muttafaqu be mukhtalaf. Hannde innde o ɗo, innde baaba o, o innde baaba o bo innde o. Oya to man ka kay maayi 225. O bo maayi 222. Ibnu Hafs ibn Giyasin qala haddasana abi. Baabiiko ɗo wiyete Hafs ibn Giyas. Ɗum alƙaalijo, o maayi 196. Qala haddasana al-A'mash, ɗum Sulaiman ibn Mihran al-Kahili. Qala haddasana Ibrahimu ɓii Yazid an-Nakha'i. Anil Aswadi, ɗum ɓii Yazid an-Nakha'i. Amma o ɗum kaawu o ɗo man ɗo. Qala an Abdillahi, ɗum Ibnu Mas'ud. To a nani isnadu man ni, ɗum fuqaha'ul Kufa. Qala bayna nahnu ma'an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama fi gari. Ɗon ni min ɗo wondi be annabiijo sallallahu alayhi wa sallama haa lowol, iz nazalat alayhi wal mursalati urfa. Nden suurawol Mursalat jippi dow Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. On anndi haa aran deftere ɓe ƴamti annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, "Kayfa ya'tika al-wahyu?" Noy wahyu warante? O wi, "Ahyanan yatamassalu lil malaku insanan fa yatakallam fa hiya ma yaqulu," aw kama qal. "Wa ahyanan ya'tini kamisli salsalatil jarsi fa ya'simu anni wa huwa ashaddu alayya." Ɓe ƴami mo no wahayu warante, on o wi yaake feere malaa'ikaajo ɗo wara be suura ɓii Aadama, o wolwanammi, mi ma mi faama. Mi maanda ko o wi. Yaake feere bo waranam bana sawtu hannde lenguru, kanjum ɓuri saatugo dow am, ɗum faɗɗammi. Nden mi maanda ko ɗum ko warti. Nden wal mursalati jippi, fa innahu, kanko annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam, la yatluha, o ɗo jannga ngol, wa inni la atalaqqaha, min ɗo mi ɗo taɓɓa hannde jannde suurawol no min fiihi, har hunnduko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna fahu la ratbun biha, hunnduko annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗo hecciɗi be janngugo suurawol man. Iz wasabat alayna hayyatun, sey hannde mboodi wurti dow amin. Fa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, "Uqtuluha." Mbare mboodi man. Ɗo man wari kuujeeji feere, umroore wari diga annabiijo sallam haa hadiiseeji be mbarugo ɗum bana alwazan. Yok yaadere ɗo, kayum fu umraama be mbarugo ɗum haa hannde hadiiseeji Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Non mboodi bo, je wangini non ko lutti je suudu, je nder ci'e bo, ɗum dumtinte. To ni ni hannde ɗum dillay meeti wangugo bo, hannde ɗum mbareteeɗo. Ni on woni haa sunna. Fabtadarnaha, min arotiri, fa zahabat. Fa zahabat ɗo nasti ngaska on. Annabiijo sallam wi'ay ɓe ɓe wasa ngaska man ɗo ɓe mbara mboodi. Fa qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah wi, "Wuqiyat sharrakum." A ton ɗo mboodi man ndi reenaama sharri mooɗon, kama wuqitum sharraha, bana hannde on reena sharru mboodi man. Qala Umar. Umar ɗo ɗum Ibnu Hafs Ibnu Giyas. O wi, "Hafiztuhu, mi maandi hadiisewol ngol min abi, haa hunnduko min bo baaba am, fi garin bi Minan, haa lowol heedi hannde Mina." Alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu qabla kulli shay'in, wa lakal hamdu ala kulli shay'in, wa lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu iza radita, wa lakal hamdu ba'da rida, anta lil hamdi ahlu, tabarakta rabbana wa ta'alayta. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. La nuhsi thana'an alayka anta kama asnayta ala nafsik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. نسألك اللهم من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك اللهم العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واستجب دعوة من أوصانا أن ندعوك له يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.